Йӗркене пӑсакансене айӑпне укҫан тӳлесе татмасан суд йышӑнӑвӗпе ӗҫлеме яраҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ кун пек майпа республикӑпа 2700 ҫынна явап тыттарнӑ. Айӑпланнисем ытларах ял-хулари тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ ҫӗрте тӑрӑшаҫҫӗ. Александра ашкӑннӑшӑн хӑй вӑхӑтӗнче 500 тенкӗ штраф тӳлемелле тунӑ. Анчах парӑма вӑхӑтра татманран суд ӑна 25 сехетлӗх ӗҫлеме янӑ. Паян вӑл хӑйпе кайӑпа кӗнисемпе пӗрле чӑрӑш ращинче ӗҫлет. Тепӗр хӗрарӑм вара алимент тӳлеменрен иккӗмӗш хут явап тытать. Вӗсем ытларах ГИБДД, ОВД енӗпе штраф тӳлемен ҫынсем тата алимент тӳлемен ҫынсем. Кунне вӗсен тӑватӑ сехет ӗҫлемелле. Кам ӗҫ хыҫҫӑн, кам ӗҫ кумӗн ӗҫлет. Эпир палӑртнӑ вырӑнне ӗҫлеме тухман ҫынсем административлӑ арест кӗтет е 300 000 таран штраф. Ҫӗнӗ Шупашкарта суд йышӑнӑвӗпе 217 ҫынна ӗҫлеме явапланӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсенчен хӗрӗхӗшӗ ҫак тивӗҫе пурнӑҫлать. Чӑрӑш ращине уйӑхсерен 30 ҫын килет. Подсобнӑй рабочисем ирхине административнӑй зданинче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсене вара эпир тӗрлӗрен ӗҫсене яратпӑр. Хӗлле ытларах вӗсем юр тасатнӑ ҫӗртре ӗҫлеҫҫӗ, ҫӳп-ҫап пуҫтарма пулӑшаҫҫӗ пире. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсем тротуарсене шӑлса тӑраҫҫӗ, ҫулҫӑсем пуҫтараҫҫӗ. Вӗсене даже питӗ килӗшет пирӗн патра ӗҫлеме. Вӗсем даже калаҫҫӗ, ма постоянно ӗҫе вӗсем пирӗн пата вырнаҫма тытаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне айӑпланӑ ҫынсем паркри строительство ӗҫӗнче пулӑшаҫҫӗ, вут татса параҫҫӗ. Йӗрке хуралӗсем кун пек майпа ҫынсем хӑйсен айӑпӗпе яваплӑхне туйса илессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.